Ite etu thaka tu etu Goshto bosti tai prayer center te etu kam kuri thake. Yate ahi kena tai aji 7 din massage kurise, tai daina side te aram pra hilibo napare, cholibo napare, kotha bi clear nai. Hoile bi yate 7 din malish kuri kena aji tu bhal hoi kena jabole hoi ase. Etu pastor bi kotha kobole dibo. Amar nam Reverend Peter Sema. Ami Goshto bosti manu ase. Ami prarthana kura time te right side phale stroke hoise. Ami hilibole napara hoise. Hoile bi ami ete ahi kena malish kurise. Isor morom pra bhal hoise, etia tu hoise. Etia tu hoise. Eiphale ase. Aji khotom hoi kena tai tu jabole hoi ase. Bishi bhal hoi jaise, etia tu tai tu jabole hoi jaise. Bishi smart hoise. To pra ami tu tai laga etu Ami video. Eku digdar nai etia. Ekdam bishi bhal hoise. Etu pra ami tu video kuri kene hali la ase. Apni khan sabi. Jodi etu puson hoile apni khan etu like kuri dibi aro etu subscribe kuri dibi koi kena koi ase de.